Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipa. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto, rangkay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Nagasat nga aldaw iti biyernes tayo amin na sa pada papagayam, petsa 6 iti bulan ti Enero 2023. May danon ka na kayo, babayin ti ENR Online, ti sabaliman na parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari apo di pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz, kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Para ka di sabali pa nga report, when sabali nga damag, nga income idasar ka na kayo, iti daytoy nga aldaw ti biyernes kakabsat ken gigiem. Digiti damag ngayon kami dasar ka na kayo, iti daytoy nga aldaw. Dati anak apo ni DOJ Secretary Crispin Remolia, gagayem ken kakabsat, absuelto apo iti kaso na nga possession iti illegal drugs wenno marijuana. Iti sabali nga bangir, top PNP officers saan nga kaya ti gisubmitir iti courtesy resignation gagayem ken kakabsat. Iti pa'y sabalin to nga damag ngayon tayo danon ka na kayo iti detoy nga aldaw dito inflation na pong imabot iti 8.1%. Segon ni Presidente Bongbong Marcos, dapat ka no apong papigsaen when no pang 20 produksyon dito pagilian nga Pilipinas. Iri sa bali nga bangir, padaanan nyo apo. Tiban nakinuman tayo ken ni Mr. Alvin Mento, manibo na po ijay Metro Manila. Especially apo DJ Paranaque, gagiyim kay ngabsat ni Mento, ket maysa nga illustrator. Anya ti trabaho ti illustrator? Kasano ti talento? Digitoy gagiyim ken kabsat nga tattao nga daan iti kastoy nga klase ti trabaho wenno nagkahilig iti kastoy. Dagitoy ken sabsabali pa tampok pare ti maysa nga oras nga panangidanon mi kada kayo di programa Damdamag ni Berto. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kastameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos.
kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kuati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadayari na di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may puso iso agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisulti filter kaditi rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no Mang Robert. Daytoyan ti sumbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kariri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para kariti traken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatanen kariti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariti aming nga klase ti mula ken para kariti taraken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar deto yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto ti Next Gen. Next Gen! Okay, dyan na palabas po sa 10 minutos kalbasan. Ti oras tayo nga alas 12. Irideting aldaw, iti programa tayo Damdamag ni Berto. Inabsuelto po ti Las Piñas Regional Trial Court branch number 197. Irideting aldaw ni Juanito Jose Remolla III. Ti anak po ni Justice Secretary Jesus Crispin Buing Remolla
kalpasan na po dito panaka alak kengkuana iti 893.9 grams ti high grade marijuana itay napan nga tawen gagiyem keng kamsat adda deti nagbalin nga balikas deti abogado na nga ni Perlito Campanilla ang abogado ni Remulla gagiyem keng kamsat nga tinagbalin nga desisyon na ti Honorable Judge Ricardo Muldes gagiyem kamsat nga nang natakwatan na nga deti kliyente na nga ni Joey Remulla ket inosente idideti pan naka akusar na apo wenno pan naka charge na iti illegal possession of dangerous drugs gagiyem ken kamsat deti tirakurak deti abogado na nalawag ko na nga manipo diti prosecution evidence nga ni Joey Remulla ket saan nga importer iti dangerous drugs gagiyem kamsat tinayon ti abogado nga rimwari ti affidavit of arrest ken testimonya ti PDEA agent nga ti panangamin ni Remulla nga isuna ket handa wenno saan na nga ninamnama iti dadateng tinasao nga parcel iti mismo nga balay na ken saan met ko na nang wenno saan na met nga ammo detoy nang ship or shipper nga ni Benjamin Hoffman idi madamag ken kuana Oktubre, wano bulan ti Oktubre, tinapan niya tawen, hindi maaresto ni Juanito Remulla, hindi may isang drug bust kalpasan nga adda po diti na kunpiskar nga may isang package manipod California, nga detoy ket nakaipalaunan ti agdagop wenno agbalor ti may sa .3 milyon ti balor na nga illegal drugs. No kumata na patawan wenno na desisyonan kas guilty ti nasao nga ni Remulla sumango detoy iti tungpal biag nga pan nakaibalod ken mabalin nga mapagmulta iti sa 10 milyon na pesos detoy ket nakas na isaguday ti Republic Act 9165 wenno ti Comprehensive Dangerous Drugs Act gagiyem ken kamsat singmango pay iti naisina nga reklamo ti importation of illegal drugs iti Piskalya ijay Pasay. Imunan nga nagbalin nga rakurak ni DOJ Secretary Boying Remulla nga saan nga makibiyang iti kaso ti anak na nupay ipatpatig na detoy kas anak ngem rumbeng nga sangwen na ti kaso. Yan po yung tanong siguro gagiyem keng kamsat apo nga agbuybuya kay nagdingdinge kaya amamati adda nga ta digitay mamati manu digitay mamati nga talaga nga saan na nakibiyang ni DOJ Secretary iti nasao nga kaso gagiyem keng kamsat adda digitay bakit siya walang sala kung na ape awan basol na kung nati korte sigon iti naibabang desisyon kanimbaba ni Acting Presiding Judge Ricardo Muldes III kinunana nga kasapulan kuma nga napaniknikan nga dagiti sumaganad para iti mas na wenno mas epektibo nga prosecution iti kaso ti illegal possession of dangerous drugs adda ijay ikot ti akusado ti illegal na droga yan yung may sa kadagiti punto ti huwes saan nga napalubusa o saan na mapalubusan iti linteg iti panagigem na iti detoy iti banag nga saan nga may palubos babaen ti linteg nawaya nga ammo ti akusado nga hawak o igem na iti droga gigiyem kay kabsat in other words kun ti huwes the prosecution must prove that the accused had the intent to possess animus possidendi the subject or the subject dangerous drugs in cases involving a violent section 11 involving a violent of section 11 of Republic Act 9165 gigiyem keng kamsat DJT adj ruling it must be shown that the person in whose possession the drugs specimen was found knew that he or she was possessing an illegal drugs. Masapul nga adda ijay ikot puder gagiyem kabsat. So yung parang technicalities yung nangyari. Sigun pa iti korte awan ti klaro nga ebidensya ken nawaya nga ammo ni Juanito nga illegal a droga tinakumpiskar ken kuana gagiyem kay kamsat saan nga napaniknikan beyond doubt
ti panaka wenno pakabigbigan ti druga. Saan met nga nangi saan met nga rimimbaw ti presumption of regularity ti PDEA operatives iti panangipapan nga inosente ni Juanito Remulla. No pa kasta na ipakita nga naitedmet ti package ti akusado ken saan niya nakaipaay ti prosecution ti prosecution ti ebidensya nga ammo ni Remulla nga marijuana ti linaon tinasao nga bagahe. Gagayim kay kabsat. Nonetheless, regardless of the stage of controlled delivery, the law enforcers are still strictly required to ensure that the integrity and evidentiary value of the detected or seized items, tinakumpiskar nga items, are preserved and the proper chain of custody observed. Maobserbar po the proper chain of custody. Dito nga korte ko na nakit serious iti reservation, iti integridad, ken evidentiary value of dangerous drugs nga digitoy ket may pagarup na kumpiskar. Rumrumar pa iti record nga saan niya naipan iti puder ti PDEA ti parcel kalpasan nga nalukatan iti may kapat nga aldaw ti Oktubre ti napan nga tawen. Nagtalinaed iti Customs Examiner Gerardo Pascual ti nagtestigo nga naipan detoy iti safety cage kalpasan nga nalukatan ken naalaan iti sampul. Yun. So parang may technicalities gagiyem kay nga kaabsat. Dito met alisto nga panag dingeg sapay kumaapo ta maipaay iti so amin DGP speedy trial. Segon iti bagong alyansang Makabayan Secretary General Renato Reyes Jr. narigat ti agkomento no pudno nga guilty wenno inosente ti naakusaran nga ni Juanito Remulla. Iti likod detoy klaro bet nga naipan iti alisto nga panag dingeg babaen ken ni Juanito gagiyem ken kabsat ken naipaayan ti gundaway nga mapaniknikan ti kinainosente na. Kinunaon pa nga saan nga nakaipaay ti adu nga may ipaay ti adu nga biktima ti extrajudicial killing iti nadara nga war on drugs ken kastameten dagiti ginasgasuten nga political prisoners gagiyem ken kabsat. Okay? So DJ apo ti basehan ti korte para iti panang dismiss wenno pan nakapaawan basol ni dati anak ni DOJ Secretary Boying Remulla nga ni Juanito Jose Remulla III gagayem ken kaabsat. So DJ siguro ti saludsod no pay kadagiti mununan nga alaldawa apo adan dati nagbalin nga balikas ni Secretary Remulla nga saan niya makibiyang gagiyem ken kaabsat iti kaso ti anak na. Nupay ipatpatig na kas anak nga mititawin na nga 38 masapul nga sumangon ni Remulla iti kaso nga wenno kay batugan niya kaso dijay nakaakusaran wenno naaramidan na gagayem ken kabsat. So ti dakkel nga saludsod siguro dito apo pudno nga ta nga saan na nakibiyang ni Boying Remulla iti detoy nga kaso ti anak na no paimunan nga inbanbanduna nga awan apo iti pannakibiyang na wenno saan na makibiyang iti kaso ti anak na nga ni Jose Remulla gagayem ken kabsat. So diyan na po nagtatapos apo no pay ado apo di nagbalin nga allegation especially di bumara apo ti sitwasyon da Gerald Bantag ken ni DOJ Secretary Remulla na ungkat dito apo may panggip iti kaso ti anak na tatad desisyon ti korte gagayem nga may sakadagiti naka sitsidaaw siguro ditoy jay alisto apo nga pan nakadesisyon ti kaso ni Remulla. Ado apo digiti adda dita pagbaludan nga agururay apo iti pan nakadesisyon pan nakadingeg ti kaso da. October lang apo idi matiliw ni Remulla anatatan Enero para iti baro atawen gigiyem ken kaabsat na desisyonanen na arrest na absuelto pay apo ni Remulla iti panagikot iti illegal druga.
Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kadi patpatig a pimusay, manipod kababaan ing ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatay iti sa bali alugat. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan di ito'y iti National Highway, Barangay 32, Kuropor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurore di agisem kari daan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, 27 nga minutos kalpasan ti oras tayo nga alas 12 padaan niyo apo deti inuman tayo kini Mr. Alvin Mento, may isang illustrator gagayem ken kamsat deti ket sa bali apo nga klase ti talento deti dasar na kada tayo gagayem ken kamsat amo yun no daduma ada digiti very talented ngem handa papahalagaan di talentuda orila kuma DJ pa nagkanta gagayem ken kamsat siguro awan ti time da or DJ Chansa saan niya maipaay kadakwada jurekit na lang kami niya agkanta mumit niya maiturid ti mapa nagperform yan digitay or saan ka na ikanti Chansa nga makimir idinto nga adda digitay newly discovered po nga talento nga isuda maikanti break gagayem ken kamsat so dapat tapo notaan adda talent mo kasi yung talent God's gift yan inted tinamarswa DJ so dapat nga
probitsarem dapat nga i-develop mo wenno DJ laing mo gagayem kay kamsat. Kasanganan nagtultuloy tayo. Thank you very much sa TMT Construction Company. Masarakan dito po ti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City. Amin nga construction assistance po mabalin niya ipaay kada kayo ka serbisyo ti TMT Construction Company itinaing kalintigan na presyo. Ti TMT Construction Company ket kukwa kini matmatunan ni Honorable Telvin Tapawan kami nga po ti konseho ti ili ti Marcos. Maraming salamat kani Ma'am Elis Tamayo dita Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa po kani Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital masarakan ti number 121 Zay Flores Street iti syudad ti Lawag. Nadarikrik na inyo po ket yung i-konsultar ti doktor nakasagana agserbi kada kayo doktor nga mabagtalkan Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa po di Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center nga masarakan na po ti Balintawak Street. Adaan po kanila kakalaing technicians nga mangkita po iti problema di aircon di lugan nyo. Mapanlay nga po iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Kukuha kini matmatunan ni Engineer Neil Jose. Ken thank you very much kani Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti San Nicolas, Ilocos Norte. Okay, tuloy-tuloy. Dati nagbali na po nga panawagan ni DILG Secretary Benhur Abalus Jr. adu nga senior officers ti Philippine National Police tinagkedked nga suburot iti panawagan ti DILG Secretary Benhur Abalus nga digitoy ket agikat wenno mangisubmitir iti courtesy resignation. Segon kini PNP Chief General Rodolfo Asurin Jr. personal ken career ti rason no digiti nasao nga senior police officer. Idi kalman ada digiti nagisubmitir iti resignation da kini Azurin nga digitoy ket naka-address pa kini Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para iti cleansing iti biang ti PNP seknan ti illegal nga droga. Kinuna ni Azurin nga nakasagana ti evaluation ken assessment ti committee nga mangdetermina no adda pan nakainaig digitoy iti panagilako iti illegal nga droga ken kastameten panang konsirtir kadigitay tattao nga adda iti panakainaig na iti detoy nga illegal nga operasyon. Actually da kami aming kunana ket adda ti mando iti grupo nga masapol nga gisubmitir da iti courtesy resignation ken may record detoy gigiyem kay kamsat na imuna na po nga adda ti kaya mandar nga gisubmit met kan ni Azurin dagitay briefing ijay Kampo Krame gagingim kay kamsat. Sigon pa di PNP chief nga ni Azurin indikasyon laing detoy nga nakasagana ti third level officers nga dumalan iti assessment bamen iti Committee of 5. Dati Committee of 5 dati apo diti nabukel nga mga assess mang-evaluate apo kadigitay agisubmitir iti courtesy resignation. Kunana kasapulan nga may sardeng ti akusasyon ken ispokelasyon iti linya dagiti kapulisan. Inlalawag na Azurin nga ti PNP kagiyem ken kamsat ket on trial isu nga rumbeng laeng madalusan babaen di kadagiti mismo nga miyembro ken maited iti gundaway iti so amin nga third level officers nga mangdalus iti naganda. Inpeteng na Azurin nga awan ti rumbeng nga pagbutngan wenno pagdanagan ti sino man na senior officer iti assessment no awan niya talaga iti amuda wenno pan nakainaigda iti illegal drug trade. Aminado ni Azurin nga makapaliday iti so amin gagiyem kay kabsat nga isuda ket mairaman iti courtesy resignation nupay adda lima nga senior officers laeng iti adda ti listaan nga digitoy ket maibagbaga nga adda pan nakainaig na iti issue ti illegal nga droga. Nupay kasta maawatan na tinagbalin nga desisyon na dagiti political leaders isutrumbeng nga sumurot dagitoy. Inikanda inpeteng ni Azurin nga iti siserek na iti Philippine National Police kaadwan kadagitoy ket karbinganda ti panangisuko iti biangda iti ken kastameten panangsurot ken nagbalinda ti nga karet iti panagserbida. Kinuna ti PNP chief
nga adda ti panagtatarip nungda ken ditoy nga nailawlawag kada gitoy hindi nga manamnamang aging Enero 31 ket makaisubmitir ti senior officers iti courtesy resignation gagayem ken kaabsat. Ito may nakakatawa, di ba? No na malagip po di reaksyon ti Volunteers Against Crime and Corruption na idi kalman makaulaw kuna na gagayem ken kaabsat adadalaeng nga mariribok ti biyang ti Philippine National Police iti deti nga panawagan ti DILG officer karikagom ti VACC base apo kada ti rakurak daw no reaksyon da nga masapul nga mapilaanen ti kaso no adda ti makaumanay nga ebidensya gagayem ken kabsat dagitay tao nga adda pa nakainaig na iti illegal nga druga wenno kameng tinailyan pulisya. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasnek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Keno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo. Adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakarimanan ti kinubing ken nagtutubo daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan dapay kadiri cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique masarakan ti JAMR Building Subarod barangay 50 Butong Lawag City. Melinda's Fashion Boutique imported nga arwaten para kingka ken tiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor JAMR Building Subarod barangay 50 Butong Lawag City. Okay, tuloy. Talupulog itinem nga minutos kalpasan. Ti oras tayo nga alas 12. Di natin gundaway kay naman tayo live and exclusive ni Mr. Alvin Mento. Gagigim kamsat manipo na po jay Paranaque, Manila. Gagigim kamsat may isa nga illustrator. I-share na kada tayo DJ talento wenno trabaho ti may isa nga illustrator ngem Tagalog ni Mr. Mento gagigim kamsat. Okay, Sir Alvin, good afternoon. Maraming salamat sa ibibigay mo pong pagkakataon sa ating palatuntunang Damdamag ni Berto dito sa may Ilocos Norte. Good afternoon po, sir. Yung audio ni Mr. Mento. Okay, try natin ulit. Pakiano lang yung microphone. Okay, Mr. Mento, sir, good afternoon. Maraming salamat po sa ibibigay niyo pong pagkakataon dito sa ating palatuntunang Damdamag ni Berto. Good afternoon, Mr. Alvin Mento, sir. Sandali lang, parang hindi pumapasok yung audio dito sa atin kay Mr. Mento. Ipakitignan Maki. Wala sir, walang audio. Ada na po itilin niya ng awan iti audio ni Mr. Mento gagayim kamsat. Okay? Okay, gagamit po siya ng microphone para mapakinggan po natin
sasabihin ni Mr. Mento ukol po dito sa pagiging illustrator. Anat illustrator gagayim kay kabsat. Di ba may mga advertising agencies gagayim kabsat yung mga drawings parang may dialogue na dyan. Gagayim kabsat. Isabali meta po di kita cartoonist so kakaiba nga talento dito gagayim kay kabsat. Amo yun adaan kayo ti talento kas ko nagitatayen na rumbeng ikanyo ti importansya DJ talento yo. Okay na ba? Okay, try natin. Okay, Mr. Alvin Mento, sir. Good afternoon. Welcome iti sa ating palatungtunang Damdamag ni Berto dito sa may Lawag City, Ilocos Norte. Good afternoon, Mr. Mento. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena. Hello, Kuya Robert. Gandang hapon. Laguna, Calamba Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos, iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Sige. Hello, Kuya Robert. Magandang hapon. Okay na po? Okay, sir. Okay, thank you very much. Magandang hapon po, Mr. Mento. Okay na po, okay na. Okay, sir. Pwede ba bumati po tayo sa ating pong mga tagapakinig ngayon? Mr. Mento, sir, please go ahead. Magandang hapon po sa inyong lahat dyan, lalong-lalo na sa mga taga Ilocos. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Alvin Destacamento from Parañaque City. Okay, sir. Pwede ba ipaliwanag po natin na yung trabaho po ng isang illustrator para po sa kaalaman ng ating mga tagapakinig po. Please go ahead po. Okay po. Ako po ay isang illustrator sa Saudi Arabia for 29 years. Mm-hmm. Ang ginagawa ko po ay storyboard. Mostly po storyboard. Mahilig din po ako mag-drawing ng mga comics, pero more on storyboard po ako. Ang storyboard po ay ginagamit kapag halimbawa may mga TV commercial o pelikula, bago po i-shoot yan, kami muna po ang nag-visualize kung paano ipapalabas yung mga acting ng mga aktor na dapat positioning nila or expression nila. So bago po 'yun bago po 'yan i-shoot, kami po ay nagbi-visual muna ng mga karakter, lalong-lalo na yung mga expression nila at yung mga movement nila. Okay po, base po diyan sa mga illustration namin, sinusundan po 'yan ng mga directors, ng mga movie directors.
Okay. So, ibig sabihin po, yung pong ginagawa po ninyo, base po doon sa storyline o istorya ng isang pelikula or anuman, especially... Film, opo. Okay. Kung ano man yun, film o TV commercial o movie, depende po yan. Pagka maganda yung istorya, so mas na-inspired kaming gawin yung illustration. Okay. Okay. So, gaano po katagal yung paggawa? Halimbawa, isang pelikula that is tatagal po siya ng 2 hanggang 3 oras o 2 oras. So, yung gaano katagal po gagawin po yung illustrator yung paggawa po ng mga drawings na yan, Mr. Mento? Medyo matagal po kasi hindi po ito computer-generated na pwedeng i-copy-paste. Ito po ay talagang medyo binubuhusan ng oras. Lalo na pagka medyo maselan yung mga director, marami pong revision lagi. Lalo na po pagka hindi kayo magkasundo ng director, minsan yung binibisual mo po ay hindi akma sa gusto niyang mangyari, i-revise po niya yan. Sasabihin niya, pwedeng ganitong angulo, maaaring foreground yung hero, at background naman yung kausap ng hero. So marami pong hindi po ganun kadali pagka gumawa ka ng mga storyboard at saka yung mga mood board. Mabusisi po yan sa akala natin pagka napanood natin ng isang TV commercial, lalo na yung mga 30 seconds to 1 minute na TV commercial, akala po natin napakabilis lang. Pero bago po mabuo yan, marami pong prosesong dinadaanan yan. Lalong-lalo na sa storyboarding po. Okay. Dito po sa storyboarding na sinasabi po ninyo, based on the script, dadaan pa yan sa director. And at the same time, dun sa gaganap na artista, Mr. Mento. Apo, ganun po yan. Ganun po yan. Actually, ang pinakaunang pinanggagalingan po niyan, sa creative directors po, sa agency, sa advertising agency. Once na na-approve po yung ideas, diyan na po kami, halimbawa, nag-present po kami, let's say, sa umpisa po, nag-present kami ng ideas, mga simpleng visual lang, let's say, mga 10 frames muna. Pag nagustuhan po ng kliyente yung idea, and then, i-elaborate na po yan, magdadagdag na ng mga frames for production. Pagdating naman po niya sa film director, bago po yan i-shoot, marami siyang i-revise na mga illustration, idadagdag at tatanggalin. Okay. So ano po, yung sa script, sino po mas mauna? Yung script o yung pag-i-illustrate before the director po? Script po ang pinakaunang niyan. Okay. Yung script, apa. Okay. Yung script na yan, ibabase na lang doon sa ilalabas na sa illustration board. Apo, yan. Ganun po yan. Base po doon sa script, ibibisual ko yung mga gagawin ng mga artista, kasama na po doon yung mga expression nila at yung mga anggulo. Okay. So dapat dyan, pag pinagsali-sali na okay na doon sa director, tsaka na-review na ng artista, yung cameraman, andyan na rin, na Mr. Mento. Wala pa po. Minsan, yung mobilization niyan, medyo take time din po. Kasi, hindi naman po ganun kadali humanap ng artista. Plus, yung mobilization po, maraming requirements, lightings, tapos klase ng camera, marami pong kailangan gawin. Okay. Kaya, bago po mabuo ang lalo na yung mga film, yung mga movie at saka yung mga TV commercial, maraming brainstorming pong ginagawa.
Okay. Okay, so from the script, gagawin mo na ngayon yung yung mga drawings. After that, i-revise ng director. Pag okay na, then doon na maghanap na ng mga artista. Maghahanap pa ng artista, tapos at saka depende pa rin po yan. Minsan nagkakaroon pa rin ng problema sa budget, sa cost ng budget. Yan ang isa sa mga dahilan kung bakit nadidelay minsan. Okay. Paano po kayo napunta sa ganitong trabaho? Kasi yung mga bata kung minsan talaga may mga talento na sila, may mga magaling mag-drawing na kahit sabihin mo lang, i-draw mo nga itong ganito, ganyan, gagawin niya. May mga pa na uupo ka lang o tatayo ka lang i-drawing ka na niya. So sa iyo po talagang sa iyo po actually bata pa ako, mahilig na akong mag-drawing. Siguro nasa bloodline namin. Okay. Kasi halos lahat kaming magkakapatid marunong mag-drawing. Okay. And then nung college po ako, graduate ako ng Fine Arts. Sa Fine Arts. Okay. Tapos nung nakapag-Saudi ako ng 1993 hanggang ng 2022. Okay. So sa Saudi po, talagang yan na ang trabaho po ninyo. Apo, yan na po. Simula po sa advertising agency na po ako. Okay. Ano mga kumpanya po yung pinagtrabahuhan nyo po sa Saudi Arabia? Bale siguro 5 company po yan. Yung una, isa sa pinakamalaki po ay Intermarkets Advertising Agency. At ito yung pinaka-last po ay yung The Ad Council. Mga international company po yan. Meron kaming branch sa Kuwait, Dubai, pero mostly po Middle East lang. Okay. Di po kayo nahirapan doon. Siyempre, yung background po ninyo o surroundings po ninyo, kakaiba po dito sa Pilipinas. Di po kayo nahirapan. Yan nga po ang isang medyo naging problema ko talaga kay Robert dahil ang labor system ng Saudi Arabia ay malayong-malayo sa Pilipinas. Medyo mahirap talaga lalo po sa abroad. Okay. Tapos, yun nga, mag-isa ka lang. Buti nga, nung siguro mga way back 2000, nakapag-asawa ko, nandoon kami, pati yung family ko. Pero nung umuwi po sila, lalong naging mas mahirap sa akin. Kasi, pagdating mo sa bahay, pagod ka, magluluto ka pa, magpe-prepare ka ng pagkain, talagang medyo mahirap pag nasa abroad na. Tapos, ganyan yung trabaho mo. At saka ang isang medyo mahirap po talaga, lalo sa Middle East, ay yung sistema ng ng patrabaho nila. Kapag nagbigay sila ng script, kailangan nila bukas. Tapos na? Kailangan bukas tapos na kasi ang presentation bukas din. Okay. Kaya medyo pressure po talaga. Okay, marami nga nagsasabi na ganyan, yung sa mga among Arabiano. Arabiano ba yung mga boss mo, Mr. Menton? Mostly po Arabs talaga. Lebanese, Jordanian, Saudis. Mga medyo ganun sila pagka Tsaka yun nga po, pagka normal na sa kanila na kapag nag-utos, parang pasigaw. Pag hindi ka sanay sa kanila, talagang medyo matutorture yung utak mo. Okay. Pero mababait naman po sila. Talagang hindi lang po talaga tayo siguro sanay sa ganong sistema ng patrabaho. Okay. Mapunta tayo dito sa kinahiligan mo mula pagkabata, yung pagdodrawing, then nag-graduate ka ng Fine Arts. So talagang binigyan mo ng pansin yung talento mo para yan ang magiging hanap buhay, Sir Alvin. Actually, siguro po naano lang ako doon. Kaya lang talagang diyan ako nadadivert, Kuya Robert Actually, ang nakahiligan ko talaga nung una, yung graphic design kasi nagiging required sa trabaho yung graphics Okay. Dahil nga po, syempre nagiging digitalized lahat. So, gusto kong mag-improve doon, kaya lang, mas kinakailangan nila yung illustration kasi
bibihira po kasi talaga yung may ganong talento eh. Kumbaga siguro sa 100, 5 lang kayo. Oo. So ngayon, yung nire-required nilang ganon, medyo mahirap talaga maghanap. Kaya napipilitan din akong gawin. Kesa mas napipressure ako doon sa graphics, Oo. yung sa illustration, mas kabisado ko yon. At saka mas nasusunod ko yung oras ko. Minsan, halimbawa, gusto kong medyo patagalin ng konti, alam ko na siyang gawin. Alam ko na siyang laruin, kumbaga. So, wala akong choice talaga na ma-divert doon. Okay. Base sa mga naintindihan ko sa iyo, binigyan mo ng pagkakataon yung sarili mo para i-develop yung talent mo. Kinukonsidera mo ba na yung talent na yan na binigyan mo ng para lumago key to your success, Sir Alvin? Oo naman po, kasi dahil sa talento ko na yan, nakapagtapos ako, siguro 5 na yung napagpatapos ko kasama yung mga kapatid ko, pamangkin ko, at yung anak ko. At nagkaroon din ako ng sariling bahay dahil dyan sa trabaho ko na yan. Okay. So do you have may mga may mga gusto kang ibahagi doon sa mga katulad mong may talento kahit hindi lang yung pagiging magaling sa drawing o anumang talento na kasi gaya ng pinag-usapan po natin, God's gift 'yan, regalo po 'yan mula sa Panginoon. Opo. Okay. And do you have God's gift something in talaga. mind na i-share mo sa kanila para naman pahalagahan yung regalo sa kanila ng Panginoon na talentong 'yan na Sir Alvin, please? Para naman po sa mga katulad ko na mahilig mag-drawing at yung mga kabataan na nahihilig sa pag-illustrate, medyo take time nga lang pero practice po yan. Practice. At huwag kayong matakot na mapunta sa digital kasi mas yung digital, kumbaga mas madali. Lang po talaga yan, practice. Tsaka yun, seminars sa mga masters, kasi continuous learning din po yan eh. Parang habang nagdo-drawing ka, marami kang matututunan. At the same time, makikita mo yung mas magagaling pa na pwede mong hinga ng idea kung paano ginagawa yung mga ganon. Lang din po, practice plus seminars sa mga masters. Yan talaga. Tsaka, tiyaga. Okay. Okay. Nasabi mo yung parang gusto magtanong ka sa mga mas marunong. Pero kung minsan may mga madamot ayaw i-share kung ano yung nasa kanya dahil baka masapawan. Hindi ba nangyayari dyan sa inyo sa ganyang trabaho, Mr. Meron din po, pero ako po kasi as long as na willing matuto yung isang tao, the more ako nagiging willing siyang turuan. Okay. Meron naman pong iba halos ayaw mag-share o yung iba nag-aas ng bayad. Kasi po ang illustration talaga is talent nga eh. Meron po kasing minsan na nagpipilit talaga kahit anong gawin nung yung nagtuturo ko. Unang-una, wala po talagang kumbaga matututo ka siguro pag shadings lang, pero pagdating sa mga illustrations talagang meron pong ganun talaga eh. Kahit anong pilit mo po, makikita talaga yung ng illustration eh. Lalo na po sa mga pagdating sa mga human figure, diyan po lumalabas yung makikita mo talaga na may potential. Okay. And Lalo parang na rin parang way na rin na i-preserve yung ganyang profession dahil may next generation magre-retiro ka rin at may mga susunod din na Sir Alvin, di ba? Yun po, talagang lang po, practice at saka seminar. Yan lang po talagang practice, saka sipag at saka seminars.
Yan ang okay. isa sa mga kasi continuous learning po yan eh. Endless learning kumbaga. Okay. Okay, sir. Maraming salamat sa binigay mo pong pagkakataon na kayo po'y maaming makapanayam. So, kung may mga gusto ka pa pong iparating, especially doon sa mga upcoming illustrators na nakikinig at nanonood po sa atin ngayon, go ahead po, sir. Go ahead. Para po sa mga kapatid nating gustong maging successful illustrator, sipag lang po at tiyaga. Yan, practice, keep on going po. Yan lang po. Okay. Once again, maraming salamat po, Sir Alvin, sa binigay mo po pagkakataon na sana'y magkakasama ulit tayo dito sa Ilocos. Sir Alvin. Salamat din po sa pagkakataon at na-interview po ako kay Robert. Okay. Nabigyan mo ako ng pagkakataon na maipakita sa iyo yung mga konti kong illustrations Okay. na sana ay nagustuhan mo. Okay. Maraming salamat din. Ako ngayon talagang nagsumikap na makausap si Boy para makarating sa iyo yung gusto kong mag-interview sa Ayan iyo. nga, at pagka napasyal po kami ulit dyan sa Ilocos, di magkikita tayo. Okay. Maraming salamat, Sir Alvin. Wala pong ano man kay Robert. Sige po. Okay, ayun amoy po ni Sir Alvin last month, that was I think November ba yun? Last week of the November. Andito sila kasama ko kadwa kida dito Ilocos Norte. Sobra po ti panang dayaw ti kinaornos kinadalos ti probinsya tayo. Friend isuna ti maysa nga friend ko ije Manila. Then imay da dito Ilocos napanday di pagudpod, then imay da dito nanumo nga pagtaengak gagihim kay kabsat iso nagamamami then naamok iso na illustrator kabsat so plinan planok no kasano nga ma-interview kisuna ket may ipaset na apo di kapadasan na kas may isa nga illustrator JP Abroad international companies apo advertising agencies di kitay nagiyanan na po iti balasyo tao han lang dito pagilya na Pilipinas gagayem kay kabsat benyo apo tano addan to pay time tayo yad adu tayo to pay ket ko mga yaktwal na nga ipakita di pa nag-draw na ngem nagkedked pay laeng gagayem ken kabsat ngem dito nakita yo apo ti screen di jacket obra maestra na gagayem ken kabsat. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras tayo ti programa tayo Damdamag na Berto. Dati po ti bagayam yun ni Robert Berto de la Cruz, ti Technical Control, SK Chairman Maki Paulino Agustin, ibatimin ti natalina ay nga malem ti Biyernes, agyamang kam ni kay panagdingig ket panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dili pas kasama kinibugod kayo alumar, idintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas pasamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken kalikagom diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian, tapno amuan ti publiko, ti husto a kalikagom tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids when no necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti tara ket biag ngamin ti katumbas na. Haan nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket
personally, tabagbagi tayo, ano digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdunar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam agdunar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Adtoy digiti umiso nga aramid tapnon ti kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So, dagito'y sumaganad nga talo nga tips kaya't may pangget iti panang tagiben iti agong tayo wenno dagito'y nose. Umuna, nuadda pa nakabalin na kaya't liklikan tayo dagitay asok, polusyon, dagitay nakakaro nga angot nga mabalin nga makasair ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo kung mga rod, iti panagusar tayo, iti face mask nga nairugi tayo, iti simangpet tayo iti pandemya. Iti face mask, ket agbalin nga proteksyon laban kadito nga polusyon, germs, virus, bacteria, tapno saan tayo nga anlay nga COVID, kundi ket pati sakit nga tonsillitis, kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panang daldalus iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, wenno lupot, tapno dalusan tayo iti agong tayo, wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo, daytoy ket babayan iti panagusar tayo ti nadalus nga danom may kati isang kabasit nga asin isang kabasit nga baking soda ket babayan iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak mai-share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Gundaway papagayam, kablawan na kayo'y dinagasat nga malim ti Biyernes. 6 ti mabilang inibulan ti Enero 2023. Manipot ti ENR Online, may danon maning ka na kayo. Ti sabali pa yung parang ti programa tayo, Tinapalabas.
Marcos, kadwa di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Erideti nga malim, ituloy tayo nga ibasa dito'y surat nga nakay palaunan ti pakasaritaan ti biyag wenno kalman, wenno na palabas, ipagayam tayo lagring. Ngem kasangwanan yan ti tuloy nga ibasa dito'y surat ni lagring, agyaman tayo iti TMT Construction Company ang masarakan iti 48A Kabungaan North Lawag City, amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, ipaay ka na kayo iti na kalintigan na presyo ti TMT Construction Company. Babayan ti parang imaton, ken panagtagi kwa ni Honorable Telvin Tapawan, kaming iti konseho ti Iling Marcos. Thank you very much kay ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zacarias Flores Street, Lawag City. No darikrik na inyo apo ket kayo i-konsultar ti doktor mapan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, kaya nagserbi ka na kayo ti Dr. Mapagtalkan Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo ba iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center, iti Barin Tawag Street, Lawag City, nakukwa ni Engineer Neil Jose. Adanda ka rin dinalay nga si technician, tapno runusin da rin problema yo, ka rin aircon digiti lugan nyo. Thank you very much, Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti San Nicolas, Ilocos Norte. Kaya nagyaman tayo kay ni Ma'am Elis Tamayo iti Bacara, Ilocos Norte. Daytoyan ti sumbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, digiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka riti raken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatanen ka riti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka riti amin nga klase ti mula ket para ka riti taraken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Sige, ano ba? May atin? Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi nga ipaay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay nga ipatpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo nga ipayda. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kadi iti patpatiga pimusay, manipod kababaan ingana ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi ipayan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan at serbisyo kada iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay yu iti sa bali alugat. Ti Lily of the Valley katadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan dati telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurure digiti agisem kadi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City, DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito palipatan na panagraragsak. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Tingaro din papagayam, ngayon tayo tuloy, ngay basa, dito'y surat. Nga na kay palaunan, tinapalabas, iti biyag, ni pagayam tayo, lagring. Manong Robert, nagtultuloy ti rigat, wenno dimegdeg ti rigat, nga paspasarik, irikad na kiti sidong, ti pagteengan, ti uliteg ko ani Victor. Wen gaputa, ni Manong Lucas ket nadan iti asawa, ket nadandangin sigiday ti dua nga anak, wenno nagsaruno, ti panaganak ti asawa na. Nagbalinmet niya saan niya napintas ti relasyon, tinagbaitan ni Uncle Victor ken ti manugang na, nga asawa ni Manong Lucas. Daytoy ket ngamin saan nga pabor, ti uliteg ko ani Victor, iti inasawa ni Manong Lucas, nga aggapu iti balay pagliwliwaan. Gapu iti kastoy nga trato ni Uncle Victor, iti manugang na, nagbalin nga saan niya napintas ti relasyon da. Adda digiti gundaway nga saan niya palubusan ti asawa ni Manong Lucas dagiti duang anak na, nga da Donald ken ni Jimmy, nga umasideg ken ni Uncle Victor. Ngamin, kuna tinasao nga manugang nga adaan iti sakit, kaangangot tinuang nga pagsaksakayan wenno pagtalon na. Manmanuno agdigos. Idinto nga ni uliteg ko a Victor, inawagan na met ti manugang na, a manugang nga aggapu iti gilang-gilang. Gapu kano iti gumilang-gilang nga lisilaw, tinagtrabahuan ti manugang na. Dayta tinagbalin nga relasyon, nagbalin nga nariribok ti sitwasyon, iti nagbaetan di agkatugangan. Ti uliteg ko ani Victor, ken ti asawa, ti kasinsin ko, ani Manong Lucas, Manong Robert. Aw-awiri kiti digiti ka nakak nga da Donald ken ni Jimmy.
Iri mismo nga paraangan ti pagtengan nga pakipagnanay da. Wenno pagtengan da Uncle Victor. Iri sumungad ken lumabas ni manang pasing. Iti ayan mi kaditi kakaan nakak. Nagsarimad ding manindeto nga nakisarita kanyak. Oh, digiti anak ni Lucas. Digiti anak diti awagan ni ulitig mo nga Victor nga manugang na nga kaputi gilang-gilang. Kinuna na sa immisem. Nakaisi makmet ngem kinitak ti aglawlaw amangan tadda digiti agasawa ada manong Lucas. Wen manang ni Donald ken ni Jimmy. Di muna ida makikita ta makipagnanayad kami tin iti pagtrabahuam. Wen nga rod, niya mo may kumit sa rungkaran digiti naganak kanyak no kastoy nga mumalim ken dati gundaway basit lakit iti trabaho mi iti pagdaitan. Wen kaya. Total kastoy metlat yu bubram. Di mo kayat tay aplikar ka iti busme. Ngamin nagpanaw ti tagibalay kadakwada. Tila ubram ket agluto agdalos. Awanin ti sabali at trabaho. Api nga di mo padasen. Ngem ti makipagnanayad kay ti deti balay da ulitig mo nga awam met ti sweldo. Agbaling ka nga yaya, katulong, tagalaba, tagaluto kiniso amin. Mamalo ni ti taltalon. Masasya na kunay ken ka. Aglalalo iti trato da ken ka. Kinuna ni Manang Lagring. Nalidaya na kiti balikas ni Manang Lagring. Ngemsim mong bata kiti kastoy. Agpakadak mga rod manang pasinta. Baring kaya't nakapalubusan. Sige. Ibagam no makapakada ka ta. Umay ka nga sigod iti ayan mi tas siyak ti makaam mo nga mangyaplikar ken ka iti bus mi. Naanos di chay, nasayaan. Sige manang. Kinuna. Dagdagos metten nga pimanaw ni Manang Pasing. Ken ditoy nga nagpanpanunutak Manong Robert. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadag iti patakdiryo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di iti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod pasit ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag asinig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Manang Pasing nagpanpanunutak Manong Robert. Nga dito'y nga iraprapin ko ti mangan anawa kaditi duwa nga kaannakak. Pudno una di kiti balikas ni Manang Pasing.
Nasursurukin yun imnem atawen. Tikadak, irisidong da Uncle Victor. Ngem ni na minsan ket jak pa'y napadasan iti nakaawat iti anyaman na kantidad. Makitam latta ka iti arwatek nga puro nagalusan. Wen kabsat. Puro nagalusan. Numapanak iti tiyandaan ket malabsak da iti pagtagilakwan kada iti lupot. Matirtiritir titinget ko nga mangkitkita kada itoy. Pati tsinelas ko dagiti napugsat nga tsinelas nga isuda iti ek-ekak ti barot tapno da mausar ko. Nina minsan jak pa'y nakaawat iti anyaman na kantidad. No adnaman ti maawat ko wenno ited ti sa sinuman. Ing-ingungutak detoy iduldulin ko. No mamimanunto nga lukib-lukibek wenno kita-kitaay. Agingga nga no addan ti pakaipilitan na nga maigasto aglidayak tawan to na pulos ti kwarta. Wen kabsat kasta tinagbali na biyag ko ti lasod tinasursurok ngem innem atawen nga kaaddak iti sidong ti pamilya ni Uncle Victor. Padasik tiyan pakaada. Sabi ko nga tamawatan dahil. Nupay dakdakkel tinamnamak nga didak palubusan. Sabi ko nga tamawatan dahil. Pakawanin naktulaingin ti Diyos no. Aglibasak ti. Mapanak natin makitigbintap no da para kanya. Ipalubos ko kadi agbakbaketak latan nga kasto. Ngawam man lang ti kabalinak nga pataudin na pare ti bagi. Ipalubos ko kadi nga tilaingin panakipagnaid ko kinti makan ko ti karkarok kadakwada. Saan kumamit apo? Saan kumamit? Kinunkunak iti panunot ko manong Robert. Agingga nga nagtimek ti asawa ni Manong Lucas ket paspastrekin na kami. Kinibin ko nga rod digiti duakan nakak nga da Donald ken ni Jimmy ket napan kami ti uneg ti balay. Nakaarwat da dagiti agasawa ada Manong Lucas. Nagtimek ni Manong Lucas ket labaram man digiti ubing lagring ta rumwar kami. Mapang kami mga nitiruan. Makamugad tulad ta namang isagana di pangmalem yung kinitata nga. Uwen manong. Nalak nga rod di duang ubing di banyo itiruar ti balay. Ket ditoy nga napangkuli na baran ida. Di malabarak ida intunda kidi ti ayan ti inada ket sinukatan na ida. Napanak met idin iti kusina tapno kitaek no anya ti mabalin ko nga iluto. Apang malemit uliteg ko nga ni uliteg Victor. Manong Robert. Iti napoy ken imemorya kun tinateng nga isu iti lutok para iti pangmalem. Di sumangpet ni Uncle Victor manipod iti pagtatalunan. Nakalutok ka din lagring. Mabisina kong ket. Nabannuga kinore tinuang ko ket nabannog. Iti malpas ko ti araradwe ket nang rutak pay laeng tapno da kanen na. So nga mariknak betin ti bannog ken bising ko. Kinunana uwen Uncle, ilinay ko laingin ti inapoy ket lutwe kon ti pangmalimta. Anya aya ti pangmalimta. Agabrawa ka iti bunga ti utong ta isumit tin sang petyo iti aldaw. Isun ay ti lutok. Ada ka di pa iti tinunong nga ikan. At dapay Uncle, isut isagpaw ko. Alawen, ustudetan niya pangmalim. Ket digiti kabalay ta, digiti agasawa. Dito manugang ko nga gilang-gilang. Ayan na, hindi kita po ko. Rimwarda Uncle. Rimwarda ta. Mapanda ka no mga nitirwar. Ha, kitam kadlaing aya. No pangan, dito'y balay, siyak ti makam mo. Ngem no bukod na nga makan, isudan ti.
Isudan ti agsulsulo mo, lagring. Di datan mo nga iraman. Kinunana nga, makais-isem wenno, nagkambur ti pungtot ken isem itirik nana. Idi umasidig, temapan, umasidig iti malabi, tapno uminom. Nagtime ka ket kastoy ti balikas ko. Uncle, ada ko makayat ko nga ibaga kada kayo. Anya ayadeta, anya manin ti malagip mo nga ibaga. No may panggip ka dito manugang ko nga gilang-gilang. Saan mo nga ibagbaga ta? Burek laing ti darak. Ay, saan uncle? Saan niya may panggip iti asawa ni Manong Lucas? Anya nga rod? At dati nangijaya iti trabaho kanyak kita, sentro uncle. Agpakada ko makengkata. Si kangarot ti ulitig ko ken, kabsat de dinanang ko. Tapno damit ti masapulak, ket makatulong aken ka. Amok nga marigrigatan ka unay na mangisa ka di ti biyag, aglalo ket addan pamilya ti. Kasinsing ko nga ni Manong Lucas nga maumet ti trabaho da. Anya nga trabaho deta? Nakagkatulong iti balay uncle. Naanos ka no ti amo nga kasapulan iti katulong. Sa bagay, umanaymit din ti tawin mo ken tapno saan nga sikan ti pamaang deta nga manugang ko nga gilang-gilang. Nasisiat lang nga ruday nga mapangkamakitrabahon. Ngem di nakadliplipatan barawat balasan ko ket agkapuyakon, lumakayakon sapela nanayunan ti pakpakanak iti unig deto nga balay. E dinto nga ti kasinsin mo nga mirna nga napan nakitrabaho dito Manila, nakalipat sa amet din ti anak ti salbag nagta. Ay, palubusan na ka di uncle. Wen, mapangka tapnon saan niya si kati pamaang da nga agaywang ka di ubing. Ken mangiserbi kada mangilabak ken kalakwada. Tapno makasursurumet deta manugang ko nga gilang-gilang nga agtrabaho tagdiket lagi dida. Pamaang na ka. Kinunana nga makapungtot. Anyan nga ragsak ko Manong Robert gabuta palubusan nak ni Uncle Victor nga mapan makitrabaho. Sakbay nga ingibus mi ti saritaan, binilin nak ti ulitig ko nga saan ko nga ipakpakaam mo kada Manong Lucas ken ti asawa na nga agpanawag iti balay daket mapanak agpaalila. Nagtangpalak wenno nagkariak nga jak ipakpakaam mo. Kabsat iti kabigatan na pinanunot ko no kasano nga makasaritak ni Manang Pasing. Inpaspasarak ko tinapan iti balayda ubba-ubbak tin inaudi nga kaanakak ani Jimmy nga kasla iyaw awir ko. Nagasatak manong tanadanon ko ngem agrubrubwat din nga agsubli iti ili tapno mapan iti trabaho na wenno iti sastre nga pagtrabahuan na. Manang, imayak dito ita. Kayat ko ti sumrek nga kaskatulong iti among nga kunang. Oreket palubusan nakmet ni Uncle Victor. Kinunak, o nagsayatin no palubusan na ka. Siguro, kayat na nga pumanaw ka dita balayo tapno saan nga sikat agbalbali na katulong ti kagurgura na amanugang naya. Balikas ni Manang Pasing. Kasta nga rutin na ibaga na Manang ken binilin nak nga jaki bagbaga kada Manong Lucas nga umayak pakatulong. Sige. Agsubli aki jay ili ket into no bigat umaykan nga insigida. Siyak ti makaam mo. Sigurado nga awatin na kati amok kats katulong na. Ngaminto no may kanubigat, masapol nga igemon digiti, wenno itugot mo digiti arwaten. No nasken niya aglibas nga kasko na ni ulitek mga Victor, di aglibas ka. Wen manang, sapsapaik to ti agrubwat. Sapsapaik to ti aglibas tapno matmaturog to pay laing di Manong Lucas. Digiti ubing ken ti asawa na. Sige nga rod manang, mapangkaming ket no sapulin da kiti balay, adupay ti ubrak. O sige. Basta deta titulag ka, umay ka nga masapa iti ayan ko. Takasaritak to ti amok. Keni bagak pegit din, nga umay kan ag mangrugi into no bigat. Nagdardara sa kanagawit, kalpasan ti panagsarita mi kani Manang Pasing, Manong Robert.
tuloy tayong ibasa dito surat ni pagayam tayo lagring. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo. Manipod pa nakaplano aging gana nga mapatakder when umalpas. Dagiti kayat yung proyekto mabalin na kayo Serbian na ti TMT Construction Company iti na yung kalintigan na presyo. Ti TMT Construction Company ket kukwa kinamat matunan ni Honorable Telvin Tapawan kaming iti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much kani Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik-nayan nyo po iti Blagiyo ket ketyo i-konsultar iti doktor mapanen iti doktor nga mapagtalkan Dr. Alan Taylan. Thank you very much kay Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando ti San Nicolas, Ilocos Norte. Agyaman tayo ba di Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center nga masarakan ti Balintawak Street ti Syudad ti Lawag babaeng ni Engineer Neil Jose. Adanda ka dito nalaing nga technician tapno ornusen da di problema dagiti aircon dagiti lugan nyo. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di airconda. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no kamang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kaditi rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert.
Manong Rube. Wen kabsat, naglibasak iti sumaruno a palbangon. No pa'y nagtulagan mi iti ulitig ko saan ko ngayon pakpakam mo kaditi agasawa kang runan na ti kasinsin ko nga ni Manong Lucas. Nakastrikak nga rod nga kas katulong iti pagteengan ni Nana Bining. Ni Nana Bining kitag dindinamag nga mannait wenno dumadait addaan iti kabukbukudan nga shop nga isumit ti pakipagtrabahuan ni Manang Pasing. Manong Rube. Nagtalaw kano ti katulong na gaputa nakiasawan ket saan na palubusan tinangasawa ken kuana nga sumrek nga kas katulong. Siyak nga ruden tinang sukat ken kuana. May kadwa paylay nga aldaw ko iti nasao nga trabaho. Idi umay nakrauten ni Manong Lucas ti kasinsin ko. Naimbag tawan idi ni Nana Bining. Nagsasawan nak Manong Rube. Nga kunana awang kano ti utang ko nga naimbagan nakin. Gapo na nagpanawak kita muna kapigsada ti agtagibi. Ken siyak ti pangnamnamaan da nga makatulog da. Inlawlawag ko kini Manong Lucas nga nagpakada ak kini Uncle Victor. Ket pinalubusan na. Pinalubusan na ngem tulungak kano gaputa. Awan ti pangnamnamaan na nga makatulong ken kuana gaputa. Saan kanumet ten nga manglaglagit. Ti kabsat na wino kasinsin ko ani Manang Mirna. Dayta tinagbali na bilin na kanya. Kinunak kini Manong Lucas. Napatatalman ti kasinsin ko. Mabalin nga nautob na nga pudno ti sarsaritaen ni Uncle Victor. Nga nupay lumakayin kabsat. Ket isupay laeng ti mangisaksakat iti panagbiag. Kang runaan na iti panagbiag na kadagiti agasawa ada Manong Lucas ken digiti duangan na. Nagalaludoy a pimmanaw ni Manong Lucas iti daydi agundaway. Banag nga nagyamanak unay ngamin kinunak. Amangan ta nalawlawagan ti panunot na iti nasaok ken kuana. Nagbalin niya makaiayo kanyak ti trabaho kas katulong. Awan ti baro kanyak para iti panagtrabaho gaputa nasanay akon. Iti pagtaengan ti ulitek ko ani Victor. Nga nangiserbi ka digiti anak na pakiramanan digiti apu ko nakin ti manugang na. Naiayon samet ni Manang Bining kanyak. Nga nagkunaan na pinpintasik pa iti trabaho gaputa. Sumayaat kanuwen no umaduti maited na nga sweldo no nasayaat ti panagtrabaho. Naragsakan na kunay iti daydi nga balikas. Saan kumit nga linipatan ni ulitek ko a Victor nga tunggal agawid ni Manang Pasing ket ipawitak iti biskwit. Si Dana nga no daduma adda pay sangkabasit a kantidad nga ited ko kenkuana. Idandanon met ni Manang Pasing ti panagyaman na kanya. Ibagbaga na kano nga mapangkusarungkaran ngem saan ko nga kayat ti mapan Manong. Gaputa amok nga dagura ni Manong Lucas ken ti asawa na kanya. Gaputi pa naglibas ko nga simrek iti trabaho. Ngem barbaren kinunkunak metlaeng no maawatan nak gaputin palawag kumet ken kuana. Ken makita na met siguro digiti ipawpawit ko apare iti amada nga ni Uncle Victor. Naglabas ni ideal daw nga dinapuputan Manong Robert. Wen kabsat. Addan iti umuna atukad ti elementarya ken make. Wenno may kadwa atukad ti elementarya ken umuna atukad ti elementarya, dagiti kaan nakak nga da Donald ken ni Jimmy.
may pinagadali dati, inada kani, kasinsin ko nga Lucas, nga maysan niya tricycle driver, iti sentro gaputa, maitulod ken, mayawid na ida, kapungarot iti trabaho na kas tricycle driver. Asidiglaing tibalay nga pagpapaayak, ti pagadalan niya pagadalan na. Mailiwak met ka rin ubing, nga inawawir, wenno, nagbalindan niya kaspaset, tinapalabas kumano. Isungad da digiti gundaway nga mapanak iti pagadalan. Ket baluna kida iti anyala ditan nya mabalinda nga meriendaen. Nunad duma kita grana kami ken ni Manong Lucas ket aman met ni Manong Lucas. Thank you. Lagring Talaga nga marigatan kami ti biag isunga. Anusak peket din ti agpasada. Awam met nga rodam mga trabaho ti asawa. Sunga marigatan kami. Thank you pa'y karigit ipawpawit mo ka para kin ni tatang. Makatulong uray keng kuanan. Kenwin gayam. Adabilin na ta. Ibagbagak nga masansan niya granata dito eskwela. Anya tibilin ni Uncle Manong. Igatangam kanuman laeng ti uray duwa nga kamiseta na. Amumit din ni tatang nga uray naka t-shirt ket nakakamiseta latta. Sige Manong. Bayam tano mapanak dita tiyendaan ket igatangak to ni Uncle ti nga dosena. Igatangak to ti kamiseta na Manong. Enkarik ka ni Manong Lucas. Kagiddan ti pa nagpakadak gaputa. Urasen ti mapangko pa nagprepare iti unig ti balaya pagpapaayak. Manong Robert. Naggrocery, kabsat, pariti agserbi, iti pagtengan, ni Nana Bining, nga pagpapayak ka. Intarapnus ko nga napaninggatangan ni Uncle Victor, iti kamiseta na. Imbes nga dua, sa nga dosena ti ginatang ko kabsat. Pasetmet din, iti panang pagusto iti kalikago minukid daw na, nga indanon kanya ni Manong Lucas. Sigurado lakit di nga maragsakan ti ulitig ko. Oray no nagbalin nga, naunget ken, nasabrak ti panagsasauna kanya. Diyak malikudan nga, agkadara kami, kabsat na ti inak. Ken, utang kumit nga na imbaga nakim ti dadakkel ko kaputa, isumit ti, nagsapul iti, agserbi ti pagtengan, no pa'y nagtrabaho agkadakwada. Ngayon mabalin kumit ako na nga, naikarok ti, panang pakanda kanya kung no panagipagnaed ko kadakwada. Mapanakon iti balay nga pagpapayak ta. Ipreperak manin digiti makan nga para iti amok. Idinamuak nga agawid ni Manang Pasing napanak iti sastre nga pagububraan na nga kukwa ti amok nga ni Nana Bining, Manong Robert. Inpawit ko nga ruti sa nga dosena nga kamiseta nga para kini Uncle Victor. Kaminket na bayagadyak na pan iti pagadalan digiti duwa nga kaanakak nga anak ni Manong Lucas. Sigurado nga maragsakan ti ulitig mo. Amom, kakaasin. Awan ti mangilabaking kwa na tadi damit agkasurutan iti asawa ni Lucas. Iso ti aglaba. Iso ti agluto, kinadapay damag ko nga, nakilasin ka nun. Agsulsulon niya, agbibiyag ti ulitig mo ken, agiyan iti sikig ti balayda. Kasta ka di maanang apay. Ikit, dimbegdeg ati sitwasyon sa deti met Lucas, sa dadda nga kanunungan na kano ti asawa na no, kasta nga agsinong baday ti amana. So nga, nagbalin nga nariribok ti pagteengan nga nagkapwang. O bayam tayo danong kuntuking kwa na dito nga united kuntuking kwa na dito yung pawit mo. Uweng gaya Manang, awan tinaitugot ko nga kwartak. Ikam tumampela ni Uncle Victor ti limagasot ta. So kataktuking ka no, agsubliak dito yung sastre. Sige. Ag sumubsubran sa amit ti sayaat mo, nidinto nga nakadakdakes daking kaidi. Saan Manang? Maasyanak ka ni Uncle Victor.
Kabsat ko dimegdeg ti sitwasyon. Gaputa ti asawa ni Manong Lucas. Nga awagan ti uliteg ko a Victor ay ti manugang agilang-gilang. Ket nakitaray iti sabali a lalaki, akaruba mimetlaeng iti pagteengan da agkel Victor. Dita kanon niya, agbarbartek ni Manong Lucas. Ken kasla kanayon ti panagkungkiyang da iti uliteg ko nga ni uliteg Victor. Pabasulin kanon ni Manong Lucas ti uliteg ko wenno amana nga rason nga napanunot na ti kasjay ti asawa na gapu iti saan da nga panagkasinurutan. Banag nga masansan ti panagririda. Kinumpirmarak deta kini Manang Pasing ket wen ko na tinagdamagak. Ken kakaasi kanon di kaan nakakada Donald kini Jimmy kenamangan no saan da kanon nga agtuloy ti panagadalda. Adda idin ni Donald iti first year high school. Edinto nga ni Jimmy ket grade 6. Ngamin may salaing nga tawen ti baet da Manong Robert. Gapu iti daydi nga naamwa kabsat. Napanak iti pagtengan nga nakipagnedak. Iti pagtengan ni Uncle Victor. Awan ni Uncle Victor iti daydi agundaway. Ket ni Manong Lucas tinadanon ko. Adda ka din ni Uncle Manong. Ken kumusta di iti ubing? Adda iti pagadalan di iti ubing. Dito nga ni Tatang, yamor sa dino tinapanan na. Adan sa inumyo. Adayan pa inum mo kanya. Balikas ni Manong Lucas. Makitak nga ron nga nakalablabaga ti rupayo ken. Kasla kariri inyo pa'y lae. Diyo pa'y nasagay sa tibukyo. Kinunak. Adula unay nga mo. Ada ka di isarong karmo ken ni Tatang siaklatan ti pangtidam. Nasabra ka balikas ti kasinsin ko. Awan Manong. Kayat ko laing nga kumustain ni Uncle ken oray sika pakiramanan di kiti anak mo. Sige no isuri ko na murayem. Ewad pa panak. Panawang kalatan dito eh. Pimanawen Manong Robert. Nga madlaw mo pa'y laeng iti pannagnana nga medyo agdunger-dunger. Inwaras ko di kiti matak. Kaslag kabakiran ti arubayan ti balay nga nakipagnaida. Dito'y kabsat nga inalak ti sagad ket nagkaykaya. Dagiti dadakkele na ruot ginabot ko ida. Pangirurayak kiti uliteg ko nga ni uliteg Victor. Manariman ti kasta nga aramid ko idi sumangpet ni Uncle Victor. Sumungad manipo diti galot tinwang na. Uncle addaak. Kinunak. Inyalisto na ti magnang makita mo nga adun ti nagkapsutan na. Saanen nga kaskade di uliteg Victor. Nga, naparagsit no magna. Alisto nga umasideg, itip turungin na. Naimbaga ta adda ka. Lagring. Naimbag man ta. Napanunot na kasarungkaran. Kinunana kitagluan. Ne, apeng agluwa kayo aya. Itataada kita ti panagluwayo ket saan kayo met nga agluwa no awanat. Panangangaw ko keng kuana. Malaglagip ka unay anak ko. Agyamanak ka digiti adung ipapaay mo kanya. Nawanen, awan san tinamnamak nga umungar pa iti panagbiag. Kastoy metten ti aramid digiti anak ko. Ti kasinsin mo nga ni Mirna. Diyan mo no sa dinno ti ayan na. Edinto nga ni Lucas. Saan metten niya mapanagpasada? Puro baso metten ken butilya ti sangsangwen na sipud pimanaw ti gilang-gilang nga asawa na. Dagiti nga rudin ubing Uncle. Da Donald ken ni Jimmy. Isuda pa iti pakasya ka na ko. Amangan ta saan danton niyo sumrig iti pagadalan iti sumaruno panaglukat ti klase. Awam metten ti maited ko nga balundag wenno allowance data. Di met nagpasada ti amada nga ni Lucas.
Tay kunak puro inumetin di ububrana. Basta ya. Alabayan nyo ta, barbaring makatulong ha. Uri tilaing may sa ti mapagtuloy. Kinunak manong Robert nga Jack na puputan. Ngem kinagpay suna kadigidi nga gundaway saan ko pa nang ipangas. At da idimeten sang kabasit nga urnong ko. Ngamin katawan met ti paggastwak. Dagiti laing gatgatangek na arwatek. Ken banag nga magustwak. Wen manong inkarik nga tulungak ti maysa kadigiti kaannakak. Tapnon ti kasta makatuloy iti panagadal. Adaddan niya nagsangit ti uliteg ko ani Victor, ket kastoy digiti balikas na. Adang ka tinabalito ka na puso, lagring anak ko. Pakawanin nak nagbalinak nga naungit king kay dedda kay ti sinong ko. Pakawanin nak lagring. Isangit ni Uncle Victor, ngem inatipak. Awang kanyak di kita angkel. Agyaman akit di tadda kayo nga. Nagkamanga kidi maulilaak. Owing gaya. Alain nyo deto yo. Ibagay tay ni Manong Lucas nga no adda umay ko isarong karkada kayo ket ited kulat tangking kuanang saan. Sang haribo a pisos deta. Paganusam angkel a. Ininutem nga yala iti sidaem ta nakilasing kakanumet ten. Wen nakilasin na kangem no. Adda sidak kalungin damit. Kalungin digiti ubing jakmet may iparita nakuta. Apukok metida. Agtultuloy pa nagsangit ni Uncle Victor. Nagpakadaak manong Robert nga kasla nalag antirik na kiti Dedi agundaway. Maragsakan ang unay. Gaputay ti basita kantidad. Matulungak ti uliteg ko nga itan kita grigrigan. Kaasi niya ako Diyos, nagtuloy metlay nga nagpasada ni Manong Lucas, Manong Robert. Kati din na minsan niya pa nagranami di pagadalan, nga ayan ti kanakak nga ni Jimmy. Gaputad day din ti high school ni Donald. Amangan mo sa Anton niya agtuloy ni Jimmy. Lagring, kaputa, narigat ti mapasadaan. Ken dakkel ti gastos ti agpa high school. So nga, pagsarting ito pa ilang ti may sa kadakwada. Naliday nga balikas ti kasinsing ko ani Lucas. Naikarik ka ni Uncle Victor manong nga. Tulungan kayo. Tulungan kayo para iti panagadal di kiti anak mo. Ada sang kabasit nga ornong ko ken ada binulan na sweldo ka mabali na pangalaak iti may tulong ko kada kayo. Saan mo nga pagsarsardingin ni Jimmy? Pag-enrollim to ken umay kanto ta mangitedak to iti pag-enroll na. Kinunak. Kabsat ko na ang ninawak unay tinaragsak arupa ni Manong Lucas. Agyamanak lagring. Agyamanak. Itilaksid nga, nagbaling kami nga naulpit ken. Manangiruruming keng kay dida ka iti sidong likit. Mapanunot na kami pailay nga tulungan. Saan mo na pampanunutin deta Manong? Ti panunutin tayo ket. Ti panagbalegi di iti anak mo iti biyang ti adal. Awan ti nakaadal kada tayo iso nga. Rebing na met siguro nga dati mapatanor tayo nga makalipas iti panagadal. Papagayam san tayo nga may lipas nga ibasa deti surat ni Pagayam tayo lagring. Padaanan ninto nubigat. Tituloy deto'y napintas nga kalman, wenno napintas nga napalabas iti biyag ni lagring. Tilaksid papagayam nga isunagit na idadanes na irurumen na tagtagabo, amuna nga talyawen, wenno amuna tulungan dagiti nang irurumen kenkwana. Awisan da kayo nga kadanggay minto manin ito nubigat para iti pa nakaituloy ang maibasa ti surat ni Pagayam tayo lagring.
Dito nga rin na pumakada kami para di programa tinapalabas dito di pagayam yun ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin papagayam tinatalinaay nga malem ti Biyernes tayo amin na sa apada, agyaman kam tinkay panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.